Пирӗн паянхи сюжет геройӗ Геннадий Пушкин. 20 ҫул ытла вӑл вут-ҫулӑмпа кӗрешсе ҫынсене инкекрен ҫӑлать. Ҫакӑн пек яваплӑ та пурнӑҫшӑн хӑрушӑ профессие суйласа илнӗшӗн пушарнӑй пӗрре те ӳкӗнмест. Геннадий Пушкин Муркаш районӗнчи Уйкас Хачӑк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пушарнӑйсем ҫынсене ҫӑлнине курса мӗн пӗчӗкрен хӑйӗн пурнӑҫне ҫак профессипе ҫыхӑнтарма ӗмӗтленнӗ. Пӗрремӗш хут ҫӑлавҫӑ тумне Геннадий пиллӗкмӗш класра пушар спорчӗн ӑмӑртӑвӗсене хутшӑннӑ чух тӑхӑннӑ. Ҫар службинче тӑнӑ чухне те пушарнӑйсен чаҫӗнче службӑра тӑракансен ӗҫне сӑнама юратнӑ вӑл. Шӑпах ун чухне пулас профессие суйласа илнӗ. Салтакран таврӑнсассӑнах вутпа кӗрешекенсен йышне кӗнӗ. Унӑн ӗҫ кунӗсем Шупашкарти виҫҫӗмӗш пушар чаҫӗнче пуҫланнӑ. Хӑш-пӗр куна уйрӑмах яваплисене паян та пӗр минут сиктерми астӑвать вӑл. 1995 ҫулхи ҫулла акӑ умлӑн-хыҫлӑн нумай хутлӑ ҫуртсем ҫуннӑ. Ун чухне темиҫе ҫынна ҫӑлса хӑварма май килнӗ. 2007 ҫулта Энтузиастсен урамӗнчи пушарта Пушкин бригади нумай хваттерлӗ ҫуртран 10 ҫынна туртса кӑларнӑ. Ҫакӑншӑн прапорщика пушар вӑхӑтӗнчи паттӑрлӑхшӑн медальпе чысланӑ. Ҫӑлавҫӑн пуххинче кун пек тивӗҫлӗ медальсемпе ятсем пӗрре мар. Паян Геннадий пысӑк пушарсене сӳнтерекен ятарлӑ чаҫӗн аслӑ инструкторӗ. Тин ҫеҫ ӗҫе пуҫарӑнакансене ӗҫ опычӗпе паллаштарса тӗрлӗ йывӑрлӑхран тухма вӗрентет. Чаҫра тӑрӑшакансемшӗн Геннадий Пушкин тахҫанах пушар хуралӗнчи хӑюлӑхпа тӑрӑшулӑх тӗслӗхӗ пулса тӑнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Родион Архипов, Расиль Мухаметов.